Governu liuhusi Seguransa Munisípiu Dili hala'o kontrolu ba negosiante sira ne'ebé fa'an ai-fuan iha merkadu Lita Store oin. Ba jornalista sira, Diretór Jestaun Merkadu no Turizmu Munisípiu Dili, Arthur Hendriki, segunda ne'e dehan, iha Lita Store oin ne'e fa'an ai-fuan de'it. Atu fa'an iha dalan ne'e, ami kontinua dehan, aviza katak ita-boot sira fa'an la'o tuir dalan ne'e la iha problema. Yang penting labele konsentra iha fatin ida ne'ebé espasu públiku, atu kria engarrafamentu ou movimentu ne'ebé la fó espasu para ema atu bele book an iha espasu públiku, estrada ne'ebé transporte sira la'o. Nia mós esplika, antes hasai negosiante ne'ebé fa'an produtu lokál hanesan fehuk, talas, tomate, ai-manas, liis-mutin, liis-mean no seluk tan labele fa'an hamutuk ho ai-fuan. Nia informa produtu lokál sira hanesan ai-farina, kulu, fehuk, modo-tahan ne'e fa'an iha merkadu Taibesi no merkadu Manleuana. Iha fatin hanesan, xefe negosiante ai-fuan Francisco Gonzaga Pereira rekoñese sira negosiante mak sala tanba lori sasán produtu lokál mai fa'an iha merkadu ai-fuan. Produtu ai-fuan iha sok ne'ebá, ha'u tuir produtu ne'ebá dehan katak memang lia ne'e duni, ai-fuan duni katak ai-fuan duni. La iha para produtu lokál dapur ne'ebá. Ha'u mós tuir kan. Tanba ai-fuan ne'ebé, yang dapur ne'e labele tama. Mas agora tem. Mas agora, maluk sira balu. Se ami agora, se produtu lokál tun ona, ami koopera Estadu tun ona, ami fiar Estadu. Jenice da Costa, STL News.